Bueno, las ventajas del desmembramiento es un poco, y volverlo a pegar, es un poco darle un poco de naturalidad y formas eso, más sutiles, pero bueno, no es la cosa que yo me encante hacer. Pero bueno, porque, a ver, básicamente lleva su trabajo, que nada, que quede bien, que quede, bueno, que no se vea o insinuar un poco lo que sería la junta y todo, ¿no? A ver, no es mi trabajo preferido, pero bueno.